Nyadi ke sekali tu bala peninga aku datai baru deka nusi ke kita sekeda cherita iya ke bisi nyadi ba menua kitai. Lalu cherita tu ditusi kaban aku lalu nama iya diresiaka kitai laban nya nitihka peminta sida iya ke empu cherita tu. Lalu enti kita ke nemu cherita tu enggau silik peda meh video aku tu sampai abis. Ya, betemu baru kitai bala peninga begulai enggau aku ba channel YouTube Janggat B. Nyadi cherita kitai ke sekali tu dikunsika siku peninga ke enggai ditemu nama. Tang dalam cherita tu, aku ngangauka iya ngena nama Nyawai. Lalu cherita tu nyadi dalam taun 2016 suba. Lebuh maya tudah Nyawai tu ke agi gawa ba Kuala Belait maya maya nya suba. Kira ke bisi lima taun meh cherita tu udah nyadi. Au. Enti kitai meratika iya nya maya nya suba dalam taun 1990-an baka nya meh. Mayuh amat bala kitai Iban ari Sarawak tu tauka ari Miri gawa ke Brunei maya nya suba. Macham meh pengawa nya bisi sekeda iya enggau orang kereja kuntrik, bisi ga sekeda iya enggau orang kereja ke tasik. Nurun ari tasik Brunei maya nya suba. Nyadi diatu, start kitai bala peninga, aku nusi ke kita cherita tudah nyawai ke gawa ba Kuala Belait suba. Aaa nyau kepuas tudah nyawai ke udah diau ba rumah lalu bedau bisi kereja. Dia da hari siti tudah nyawai lalu madah asuh bini iya. Indai Umang, pegila aku ka ngiga kereja ke Brunei kin nguji minta ba kompeni ke endur kaban aku nya gawa. Laban sehari nya kompeni ke endur kaban aku nya gawa. Agi bisi ngiga orang. Pia ku tudah nyawai. Bejako madah asu bini iya. Ninga tudah nyawai ka ngiga kereja ke Brunei, bini iya nadai ga nagang. Manah menya enti nuan ka ngiga kereja ke Brunei kin, ni nemu engka gaji din besai agi ari ditu. Pia ku bini iya nyaut tudah nyawai. Nyadi malam nya udah tembu makai semua, tumu tudah nyawai tu tinduk laban nyendiaka diri pagi pegila iya tumu pagi ke Brunei, pia ku nya. Aaa iya menyau tawas pagi siti, tumu tudah nyawai tu dani. Udah tembu ngintu diri semua, iya pelalu nurun. Enda lama udah nya, tudah nyawai pan lalu nyetat kerita iya. Iya pelalu mupuk ga bejalai ngena kerita iya nuju ke Brunei. Lama diri ga tudah nyawai ke. Deriba kerita iya nya tadi, iya pen nyu enda berasai ga nyu datai ga ba Kuala Belait. Kitai ga sama nemu enti ari Miri asuh Kuala Belait enda entu jauh iga ga lebih agi tumu pagi. Kerita nadai mayuh dini enda jampat datai au. Tang taja baka nya umbai iya ga nyampau diri ga neh. Datai tudah nyawai tu ba Kuala Belait, iya pengetu dulu ba kedai kopi. Seraya ke nganti jam ke chukup, pia ku nya tadi. Iya meh udah abis ngirup kopi semua, tudah nyawai pen lalu mupuk ga bejalai belubah-lubah napat ke kompeni ke ka endur iya minta kereja nya. Nama deh, mujur amat tudah nyawai ke minta kereja nya tadi. Tak lalu bulih au. Nadai mayuh penanggul. Tang taja baka nya, tudah nyawai ke kereja nya berundang nurun ari Miri. Pia ko nya. Nurun tumu pagi ari Miri lalu pulai lemai ari Kuala Belait. Baka nya ko iya bala peninga. Engka kompeni nya nadai nyendiaka los tauka rumah ngagai pekereja iya pelaba ku nya. Au. Aaa sehari nya lebuh tudah nyawai tu udah datai di rumah gaga amat meh bini tudah nyawai tu bala peninga meda laki iya udah bulih kereja ba Kuala Belait. Au dini enda gaga laban tudah nyawai tu lama amat udah enda gawa maya nya suba. Nyadi tudah nyawai ke nurun gawa nya kira ke pukul 4:30 pagi tumu iya nurun ari rumah iya ba Miri. Laban enti enda tumu baka nya Ngai ke laun ga iya datai ba Kuala Belait pia ku nya. Aaa hari beganti minggu, minggu beganti bulan, bulan beganti taun pengelama tudah nyawai tu ke udah gawa ba Kuala Belait nyau enda berasai ga nyau udah setaun lebih neh tudah nyawai ke gawa nya. Nyadi bisi dah hari siti baka selama meh tudah nyawai tu nurun gawa. Iya sigi pukul 4:30 belama tudah nyawai tu nurun ari Miri ngena kerita iya empu belubah-lubah enda entu laju lebuh ke ba rantau jalai. Sebedau datai ba imigresen Malaysia. Nadai ga tudah nyawai tu ngasai ke utai nyelai. Iya meh nya udah ngelimpas imigresen Malaysia nya tadi nya udah masuk kawasan Brunei sebedau datai ba Kuala Belait dia dah tudah nyawai nyau tekenyit ninga perabung kerita iya nyau bedarup laban utai. Neh. Aaa ninga utai tak ngingau nya. Dia deh tudah nyawai. Nyau berasai irau ati. Laban iya bedau nemu nama utai ke ngachau kerita iya nya. Baka nya ku iya bala peninga. Tambah agi utai ke bedarup nya chun-chun nyau ba atas perabung kerita iya. Nyadi ari maya nya endang sigi udah ka tawas. Tang agi ga jalai alun bedau entu terang dipeda tudah nyawai maya nya. Nama mutai ba perabung kerita aku tu? Enti nya kayu enda patut iya enda labuh ke tanah. Pia ku tudah nyawai bejaku dalam ati diri. Tang taja baka nya, tudah nyawai tu enda ngetu, iya terus deriba kerita iya baka biasa. Aaa nyau kelama-lama udah nya, dia da tudah nyawai pan nyau ngasaika kerita iya tak enggai laju agi ah. Bendar iya ngindik ris minyak kerita iya enda melaju au. Engka bisi 30 aja kini pengelaju kerita tudah nyawai maya nya. Aa sambil tudah nyawai ke deriba kerita iya nya tadi bekenya mega mata iya nyau gining-gining merening utai sebelah nisi cermin kerita iya. Diperening tudah nyawai ga asuh bangku ke ba belakang nadai ga iya meda orang. Irau mati tudah nyawai tu bala peninga. Takut ti bisi orang enggau iya ba dalam kerita. Nya meh iya enggai enda malik ke belakang pia ku nya. Ni nemu ka te dunga orang duduk ba bangku ari belakang. Aaa nyau ke puas tudah nyawai ke merening utai kiba kanan sebelah nya dia deh iya. Lalu bisi meda jari orang ba tisi cermin kerita iya. Kukut orang nya ga panjai. Kulit jari orang nya nyau chelum baka arang dipeda tudah nyawai. Nama mutai nya tak bangat ngayah ka aku. Kada enda utai nya ke ngasuh kerita aku tu enda laju. Pia ku tudah Nyawai bejaku dalam ati diri. Enda lama udah nya, peda iya tak nyenguk ga mua indu antu nya ari depan kerita tudah Nyawai au ari depan cermin kerita iya. Meda utai baka nya, nya baru tudah Nyawai nemu utai ke ba perabung kerita iya nya tadi tak indu antu ah. Indu antu nya nyau ningkap ba perabung kerita iya au. Icha. Nyadi maya nya suba tudah Nyawai tu bisi mai telefon disimpan iya ba tisi endur iya ke deriba nya. Nyadi telefon iya nya suba bisi kamera lalu ulih kena ngambi gambar pia ku nya. Aaa nama agi tak dambi tudah nyawai meh telefon iya nya tadi sepiak jari iya mua ari kiba megai telefon ka ngambi gambar indu antu nya. Lalu sepiak mua ari kanan jari iya megai steering kerita. Nama deh. Ulih betudah nyawai tu tadi ngambi gambar indu antu ke benung ningkap ba cermin kerita tudah nyawai nya. Au sempat ga nih. Enti aku kapa aku nya ngambi gambar iya. Nyadi maya nya pejalai kerita tudah nyawai anih nanya ke iya. Nyau kidu-kidu baka ular ke kena palu. Au. Ama meh ke kiba, ama meh ke kanan pejalai kerita tudah nyawai nya tadi. Kati enda deh. Steering kerita nyawai nadai dipegai iya manih laban nyau kiruh ka ngambi gambar. Indu antu nya neh. Nasib ga maya nya. Tek nadai kerita orang. Enggau tudah nyawai tu bepansa maya nya. Enti enda pechuma belantak enggau orang au. Aaa tek nadai penyadi meh tudah nyawai tu tadi dikachau indu antu nya. Ka iya lari enggai ga nyadi utai udah dalam kerita bekeni ka lari au takut pan dia meh. Nyau ke puas puas tudah nyawai ke ngundan indu antu nya ba perabung kerita iya dia deh kerita tudah nyawai nya tak ngenyit nemu laju baka selama neh. Kati enda deh ris minyak kerita nya tadi ga diindik tudah nyawai nya ngasak amat. Au iya ga enggai laju mula-mula iya tadi. Baka nya ku iya. Eee iya mih kerita tudah nyawai nya nyau laju baka selama. Tekala nya ga tudah nyawai nadai meda indu antu nya agi ba perabung kerita iya. Meda indu antu nya nyau udah nadai agi ba perabung kerita iya, nya baru ati tudah nyawai. Nyau berasai lantang ah lalu enda takut agi. Udah nya tudah nyawai pan deriba kerita iya baka biasa ga au. Amat nundi iya agi indu antu nya neh. Haa enda lama udah nya hari penyau tawas agi ga jalai alun babas nyau terang dipeda tudah nyawai. Nyau pengelama ke udah ba rantau jalai nya tadi nya baru tudah nyawai nyau datai ga ba pasar Kuala Belait. Datai ba Kuala Belait endang baka selama tudah nyawai pan lalu ngetu ngirup kopi dulu lalu makai mi. Neh, kasih tudah jara au engka lapar. Bendar ditundi indu antu nya tadi au. Lebuh iya ke ngirup kopi ba kedai nya tadi, dia deh tudah nyawai tu lalu ngechik telefon iya dulu laban ka meda gambar indu antu ke dambi iya nya tadi ulih ke enda. Pia ku nya bala peninga. Aa nama deh dichik tudih nyawai meh telefon iya nya tadi dia deh iya amat bisi meda gambar indu antu nya aa ba dalam telefon iya. Lama diri tudih nyawai tu meratika gambar indu antu nya. Au baka te enda pechaya iya utai nya ulih gambar iya. Tambah agi nya meh keterubah iya tudah nyawai tu meda indu antu. Au mua mata iya empu meda utai nya. Enti baka tu, manah aku madah asu tukey minta bemalam ba los. Enti bisi bilik kusung, pia ku tudah nyawai bejaku dalam ati diri. Nyadi gambar indu antu nya, anang nanya ke iya au, sigi amat jai. Kukut indu antu nya ga panjai. Kulit iya nyau chelum lalu buk iya pan panjai. Nyau enda nemu dini endur nyema agi penyai iya au pama utai jai. Jai iya neh. Aaa iya meh tudah nyawai udah tembu makai mi semua. Jam pen nyau chukup ga tudah nyawai pelalu mupuk bejalai betemu enggau tukey iya ba opis. Nyadi lebuh ke betemu enggau tukey iya madah meh tudah nyawai masalah iya ke dikachau indu antu nya tadi. Ninga cherita tudah nyawai nya tadi dikachau indu antu, dia deh tukey lalu senyum sambil bejaku. Suba, kala ga aku ninga cherita ari bala kuli aku, sida iya pen kala nusi diri kena kachau indu antu baka nuan nya. Lebuh sida iya mansang tauka pulai ari Kuala Belait ditu. Pia ku tukey iya nyaut udah nyawai. Udah nya tukey iya pan lalu nyambung jaku iya baru. Tang enti nuan ka bemalam ba lus ditu agi ga bisi bilik kusung siti, pia ku tukey nyawai. Nyaut iya. Nama agi gaga amat meh tudah nyawai tu tadi ninga tukey iya madah tak agi bisi bilik kusung eh. Nyadi start ari sehari nya tudah nyawai tu lalu bemalam ba los kompeni ke endur iya gawa nya. Tudah nyawai badu agi nurun berunding ari Miri. Nyadi lemai nya, udah abis gawa, tudah nyawai lalu diberi tukey iya pinjau 500 duit Brunei ngambika bisi dikena tudah nyawai meli perengka dapur lalu meli gari kena iya gawa. Sementara ke nganti terima nya, au. Manah amat ga tukey tudah nyawai tu maya nya neh. Malam nya tudah nyawai pen lalu telefon ga asu bini iya madah ke pasal cherita iya ke dikachau indu antu nya tadi. Lalu madah ke diri enda pulai laban bisi los kompeni endur iya bemalam. Pia ku tudah nyawai madah su bini iya. Nyadi bini tudah nyawai nadai ga mayuh jako maya nya semina nitih utai ko nyawai aja. Tang taja baka nya tudah nyawai tu selalu ga pulai enti maya ujung minggu baka nya mega enti maya udah terima gaji tudah nyawai sigi pulai dulu nganjung belanja ke bini anak iya. Di Miri. Nyadi suba kala ga ku ninga cherita ditusi bala kaban. Enti agi suba nya ba tisi jalai udah ngelimpas imigresen kitai ari Malaysia tu sebedau datai ba imigresen sepadan Brunei. Bisi pun kara dia. Lebuh ke mansa pun kara nya, orang kala meda antu indu dia lebuh malam hari. Au. Jarang enda betusi orang dinga aku. Pelaba aku nya, kada enda indu antu nya ke ngachau tudah nyawai nya kini. Au, nadai meh kitai nemu. Nya, abis udah cherita tudah nyawai tu au, ngagai kita ke baru meda channel YouTube aku tu, anang ingat nekan butang subscribe ba baruh nya lalu enggau butang luching iya sekali enti kita bedau nekan au, enti kita bisi komen pasal cherita antu kita tau komen ba baruh nya. Ok bala peninga terima kasih laban udah meda video aku tu sampai abis. Betemu baru kitai ba video iya ke bukai. Enggau nya mupuk aku. Bye bye.